Hallelujah. Asithandaze. Father, in the name of Jesus, we give you all the glory, we give you all the praise. Ubani ngempela ongalinganiswa nawe? From everlasting to everlasting, you are God. Thank you for salvation. Thank you for the finished work on the cross. Thank you for the blood shed for us. Inhliziyo yethu, uNkulunkulu wethu ngcwele, iyakuphakamisa kakhulu namhlanje ebusuku. Asikuphakamisi nje, uNkulunkulu wethu, ngoba uNkulunkulu wethu ongcwele uludinga udumo. Kodwa sikuphakamisa ngenxa yokuthi umsebenzi wethu nesidalelwe khona to worship and to give you glory. In the mighty name of Jesus, let the power of the Holy Spirit flow in this place tonight. uNkulunkulu wethu, wenze izinto ezimangalisayo. Udumo nobukhosi nenkazimulo konke kukufanele wena, wena wedwa obusayo phakade naphakade. Siyabonga, Baba onamandla wonke, for the finished work of Jesus Christ that has led us into this privilege that we come together and we are called your children. Inhliziyo yethu, Baba, iyamangala usuku nosuku. UNkulunkulu ongcwele omangalisayo ophilayo. Shandelebo zikaphaya labrodo zikaphaya. In the mighty name of Jesus. Namhlanje ebusuku, Nkosi, sikhona phambi kwakho, sikhona phambi kwakho, sikhona phambi kwakho, Nkosi, sikhona phambi kwakho, Baba, sikhona phambi kwakho, wena ophilayo phakade naphakade, ngegama lika Jesu. Come on, give God the glory. Asimshayele ihlombe lumfanele. Udumo yena yedwa osesihlalweni. Singahlala phansi. First and foremost, let me honor the servant of God. You can sit. Angihloniphe the servant of God, the bishop, His Grace. Siyabonga uNkulunkulu ngempilo yakho and nomsebenzi owenzayo is uphambi kwethu. Akekho umuntu la eSouth Africa ongathi akaboni wenzani and siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Let me first appreciate abazalwane that are standing with you in this great work. You can be gifted, but if there are no people that are standing with you, kuba nzima kakhulu. Labo bazalwane nje who are here all the time uma kuzokhonzwa, labo bazalwane who are giving, who are praying for lo msebenzi, sithi asimbonge uNkulunkulu ngani. Nisibusiso kakhulu. Simbona thina sesidla kuye, kodwa nina inini enisekela nenimphakamisayo. Believe you me, in this work kunzima kakhulu. That's why even the great Moses, kwathi uma eselwa zakhathala izandla kwezo Aaron noHuri bamphakamisa izandla. Siyazi ukuthi thina as the children of God, especially in South Africa and the lower hemisphere, siyazi ukuthi most of the times ibandla likaJesu into nje yokuyifudumeza kubazalwane. Nobody wants to take a responsibility for. the preaching of the gospel. And we are so grateful, bazalwane, ngani ama branch, those leaders that are leading with him. There is no church, I've learned this, there is no church that stands libe sound and meaningful uma linomfundisi one leadership ebhedayo. When the leadership is good, kwenza the work of the pastor ube very possible. Angisho ukuthi uba lula, kodwa uba possible. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngempilo yakho. I just want to say those words before I preach, ngoba I'm not going to be long vele, ngizoba very short. Sibonge kakhulu abefundisi abakhona that are here. Umprofeti, one of the great prophet, ukusebenza kanye naye kuyisibusiso esimangalisayo. Nomsebenzi esifice niwenza la, appreciating your men of God, ngoba all can be pastors, all can be mentors, but there is only one Father. So we are so grateful ukuthi nibe nento eniyenza just to appreciate him in everything le ahlangana nayo empilweni yakhe nsuku zonke. But ngicabanga ukuthi ngiqedile lapho ukuncoma nje. Ngiyanincoma, angazi noma ngincoma abantu aba right, ngoba kuyenzeka uncoma abantu kanti bancoma unyaka kuphela, kade behlupha unyaka uqala. So, but asikaze sizwe lutho ukuthi niyahlupha. We just heard ukuthi you are there with the man of God. The book of Mark, chapter number 4. Lencwadi is one of the most powerful portion of scripture. Mark chapter number 4. Ubishop uthe ngoyibonela nje ukuthi ngidibanisa kanjani. Amen. Ngiyazi ukuthi it was going to be very easy if si interpret, but let's do it like this. Verse number 35, Bishop, it reads thus: And the same day when the even was come, he said unto them, "Let us pass over to the other side." And when they had sent away the multitude, they took him even as he was in the ship. And there were also with him other little ship. And there arose a great storm. I want you to underline that word. There arose. Arose. There arose a great storm of wind, and the waves beat into the ship so that it was now full. The ship was full. And he was in the hinder part of the ship, asleep on a pillow. And they awake him and say unto him, "Master, carest thou not that we perish?" And he arose and rebuked the wind and said to the sea, "Peace, be still." And the wind ceased, and there was a great calm. And he said unto them, "Why are you so fearful? How is it that ye have no faith?" And they feared exceedingly and said one to another, "What manner of man is this, that even the wind and the sea obey him?" What manner of man is this? Ngabe indoda enjani le? Oh. Ay, What manner of man is this Umuntu onjani lo that even the wind and the sea obey him? Olalelwa umoya kunye namanzi? You see, when you look at this portion of scripture, Uyabona mawubuka lengxenye nje yalombhalo, it tells us that kusitshela ukuthi in salvation you need something ekuthobeni kukhona into oyidingayo that in life you must add to your salvation. Okumele ukuba uyifake ensindisweni yakho. There are so many things that you need to add Kunezinto eziningi okufanele uyifake in order to be successful in the walk with God. Ukuze uphumelele ohambweni noNkulunkulu. One of it is prayer. Okunye kwakho umthandazo. One of it is reading the scripture. Okunye kwakho ukufunda iBhayibheli. One of it is loving the children of God. Okunye kwakho ukuthanda abazalwane bakaNkulunkulu. And others is just to give and tithe. It's one of those things that you add in your Okunye ke journey of yikho faith. Ukunikela kanye nokukhipha ishumi, ezinye zezinto ongayifaka ekuhambeni kwakho noNkulunkulu. But here we find the great component Kodwa lapha sibona izinto ezinamandla kakhulu that is called faith. Ebizwa ngokuthi ukukholwa. As I was reading in the scripture, I saw lot of things about faith. Ngesikhathi ke ngifunda iBhayibheli noma incwadi, ngithola izinto eziningi la eBhayibhelini ezikhuluma ngokukholwa. You see, there is even a chapter in the book of Hebrews. Hey, Kukhona ke futhi ke nenye incwadi encwadini yamaHebheru that is chapter number 11 that talks about the heroes of faith. Isahluko seshumi nanye esikhuluma ngamaqhawe okholo. Maybe I can touch some of them in this little time that I have. Mhlawumbe ke kulesi sikhathi esincane ngathinta nje abambalwa. But it's simple, tells us that faith is so much needed into our walk with God. Kodwa ke ngokucacile noma ngokusobala kusitshela ukuthi ukholo luyadingeka ohambweni noNkulunkulu. You see, when you look at the journey of faith, Uyabona ke mawubuka uhambo lokukholwa, I know it very well. I've been walking with God for more than 45 years. Ngazi kahle, sengihambe noNkulunkulu iminyaka engama-45. You see, I got saved in 1980. Ngasindiswa ke ngomnyaka ka-1980. And from that time, I've been walking with faith, and I can tell you it's not a joke. Kusukela ngaleso sikhathi ngalihamba lolu banga lokukholwa, akusinto okudlala. But after that, in 1990, I accepted the call of God. Kodwa ke emveni kwalokho ngo-1990 ngamukela ubizo lukaNkulunkulu. And I saw that there are kinds of faith in here, in the Bible. Ngase ke ngiyabona ukuthi ngempela kunokukholwa okwahlukahlukene kuNkulunkulu. In Romans chapter number 10 and verse number 9 and 10, it tells us that we believe by our hearts Ncwadi yabaseRoma uchapter 10 uverse number 9 no 10 uthi siyakholwa ngenhliziyo and we confess Jesus with our mouth. Siphinde futhi ke simvume uJesu ngomlomo wethu. And there is salvation. Bese ke kuba ukukholwa. Salvation is through believing. Ukukholwa, insindiso iza ngokukholwa. Uke wezwa ushumayela uzwe ukuthi lento ila kuwe. There is something that is about to burst in here. Kukhona ke into ezawuphahlaka nje khona la You namhlanje. see, when you look at those verses, Yabona bawubheka leyo mbhalo, lawo mavesi, nobody is saved by anything else. Akekho noyedwa osindiswe enye into. You Get saved by believing in the finished work of Jesus. Uthola ukusindiswa ngokukholwa umsebenzi oqediweyo. So without the finished work of Jesus Christ, Ngaphandle komsebenzi oqediweyo kaJesu Kristu, there is no salvation. Ayikho insindiso. But when you go to verse number 17 Kodwa ke mawuya encwadini laphana kwivesi lika 17 in Romans chapter number 10, verse number 17, kwincwadi yabaseRoma chapter 10 verse 17, it then tells us how this faith comes into our lives. Isitshela ngokucacile ukuthi ke luza kanjani lokhu kukholwa kithi. It tells us faith cometh by hearing, IBhayibheli iveza ukuthi ukukholwa kuza ngokuzwa, and hearing by the word of God. Ukuzwa izwi likaNkulunkulu. So now there is no faith without the word, Manje ke akukho ukukholwa ngaphandle kwezwi, and there is no salvation without faith. And futhi ayikho insindiso ngaphandle kokholo. And then the question may come to say, "What is faith?" Bese umbuzo uzawufika uthi ke kanti yini ukukholwa? And faith is simple, explained in the book of Hebrews, chapter number 11, verse 1. Ukukholwa ke kucacisiwe encwadini yamaHebheru chapter number 11 verse 1. Faith is an assurance of Ukukholwa things kuyisiqiniseko sezinto that we're hoping for esiyithembayo and being certain of things unseen. Nalezo ezingabonwayo. So now faith, it works in two dimensions. Manje ke ukukholwa kusebenza ey'ngxenyeni ey'mbili. The first dimension, Ingxenye yokuqala, faith is an assurance ukukholwa kuyisiqiniseko of if kwezinto ezingabonwayo. In other words, Ngamanye amazwi, when we talk about hope, ethemba, there is a difference between hope and faith. Kukhona umehluko phakathi kwethemba nokukholwa. When we talk about faith, Masikhuluma ke ngokukholwa, faith says to us, ukukholwa kuthi kithi, "It's already done." "Sekwenzakele." But hope, Kodwa ithemba, it says, "It hasn't been done, but I'm hoping that tomorrow." Lithi ke akenzeki kodwa ngiyakholwa ngiyethemba kusasa. Hope is for tomorrow, Ithemba yinto yakusasa, but faith is for today. Kodwa ukukholwa yinto yanamhlanje. And more than that, Ngaphezulu kwalokho, he says faith is an assurance uthi ke ukukholwa kuyisiqiniseko of things that we're hoping for. Kwezinto esiyikholwayo. It first by pointing Qala ke ngokuba likhombe to tomorrow. Kusasa. But when you read that verse going down, Kodwa ke mawufunda lelo verse uyaphansi, it says faith is being certain of things that are unseen. Lithi ke ukukholwa kuyisiqiniseko sezinto engabonwayo. Now it tells me that faith Manje ungitshela ukuthi mina ukukholwa is the only power awona amandla kuphela that will download everything that is in the unseen akwazi ukuba asuse izinto engabonwayo ayilethe emhlabeni to be seen. Ukuba ibonakale. In other words, Ngamanye amazwi, the Bible tells us iBhayibheli isitshela lo in the teachings of Paul esifundisweni sikaPawulu that everything that we see ukuthi konke esikubonayo comes from the unseen. Kuvela kongabonwayo. In other words, you can never convince yourself Ngamanye amazwi awukwazi wena ukuba uziconvince that you don't have because you don't see. Ukuthi awunakho ngoba awuboni. If you can hope, Uma unethemba, if you can hope, uma ungathemba, if you can hope, uma ungathemba, if you can have faith, uma ungaba nokukholwa, you know this power that is called faith. It downloads everything from the unseen world Asusa izinto ayilethe to be tangible, to be touchable, to walk upon, to be drivable. In other words, everything Ngamanye amazwi yonke into that you have it now, that you see it, lokho okubonayo they were unseen before. Kwake kwaba izinto engabonwa. But only faith, Kodwa-ke ukukholwa kuphela faith ukukholwa is an assurance isiqiniseko of things hoping for ezithenjwa and being certain of things unseen. Isiqiniseko. So when you look at that verse, Mawubheka ke lelo vesi it tells us lisitshela ukuthi that even if you don't see anything, ukuthi noma ngabe ungaboni lutho you can go into the unseen world ungagijima uya ezweni lezi and download it into the seen world. engabona uyilethe ezweni elibonakalayo. I don't care if I see anything or if I can touch anything, but I know that I'm not who I am today. Ngiyazi into eyodwa ukuthi akusiyena ngikuye. I am who I am going to be tomorrow. Ngilowo engizoba kuye ngesikhathi esizayo. So now, the only powerful thing Into enamandla is how can I engage into the process from where I am to where I am going to. Ukuthi-ke ngingakwazi kanjani ukuxhumana nendawo engiyakuyona ukusuka la ngikhona. And Jesus says, UJesu uthi "Let us cross over uthi asiwelele ngaphesheya to the other side." kwaphesheya. In other words, Ngamanye amazwi, you must understand kumele uqonde that what you believing for, ukuthi lokho okholwa it's yikho not where you are. asikho lokho lapho It's khona. on the other side. Ngale ngaphesheya. All that you need to do Into okumele uyenze is to find the ways, ukuba uthole indlela the processes, uthole izindlela how to get there. ngifika kanjani khona. Let us cross over. Siwele siwelele ngaphesheya. Oh God. Let us cross over to that. Asiwelele ngaphesheya. To me, Uyazi-ke kimi I'm not excited angijatshuliswa about going to the other side. Angijatshuliswa ukuya ngaphesheya. That does not excite me. Lokho akungijabulisi. But what excites me Kodwa okungijabulisa is that he says, ngilokhu uthi uthi "Jesus, let us." uthi uJesu asi. In other words, I'm not crossing alone. Ngamanye amazwi angiweli ngedwa. He says, "Let us." Kodwa uthi asi. When you read that statement Uma ngifunda lo mbhalo that says, "Let us," othi asi is a statement of inclusion. Lokho umbhalo wokuyifaka naye. He is not sending me to the other side. Angithumi ngaphesheya. But he says, Kodwa uthi "Let us, asi me and you, let us cross over." asiye ngaphesheya. Hey, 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 you are not going alone. Awuhambi wedwa. Let us. Oh, I'm so excited that Jesus Ngajabuliswa uJesu is in my journey of faith. He is committed into my journey of faith. Ingxenye yokholo lwami. Let us. Asi Let us. Let Asi. us. Let us. Asi Let us cross over. Asiwelele ngaphesheya. But when he said that words, Kodwa mayesho lawo mazwi saying, "Let us," ethi asiwe he was saying, ubethi you cannot angeke be successful on your own. ube umuntu ophumelelayo ngokwakho. You need me. Udinga yena uJesu. Your success needs me. Impumelelo yakho idinga uJesu. Can you tell somebody and say, "Your success needs him"? Tshela lo seduze athi impumelelo yakho idinga You uJesu. need Jesus Udinga uJesu to get where you are trying to get to. ukuba ufike la uzama ukuya khona. You need Jesus. Udinga uJesu nje. Because Jesus, Ngoba uJesu he knows uyazi what you have. ukuthi yini He onayo. knows Uyazi who you are. ukuthi ubani. He knows your weak points. Uyazi ubuthakathaka He bakho. knows your strength. Uyazi amandla akho. And more than that, Ngaphezu he kwalokho died on the cross wafa esiphambanweni for the possibility ukuba fela izinto of you getting to the other ukuba side. wena ukwazi ukuya ngaphesheya. In other words, if you try to get to the other side Uma uzama kuya ngaphesheya on your own, ngokwakho, you will fail. Uzohluleka. You need Jesus. Udinga uJesu. He has the power. Uyena unamandla. He has the power. Unamandla. We are getting to the other side, Uya ngaphesheya. and the devil cannot stop it. USathane ngeke akuvimbe. Because on the cross, Ngesikhathi nibheke on the cross of Calvary, esiphambanweni eCalvary, death was destroyed. Ukufa The devil was destroyed. uSathane wahlulwa. Every schemes of the devil were overcome Zonke amaqhinga kaSathane ahlulwa. by the same Jesus Ahlulwa yilo Jesu uyena who is saying to me, osho kimi uthi "Let us cross over. Asiwelele ngaphesheya. Let us cross over." Asiwelele ngaphesheya. I want you to underline those words. Ngifuna udwebele lamazwi. He says, "Let us cross over." Uthi asiwelele ngaphesheya. Can somebody say "over"? Umuntu akathi ngaphesheya. There is a difference between over and under. Kukhona ke umehluko phakathi kokuya nokungaba ngaphansi. Over and under. Ukuya nokuba ngaphansi. And Jesus is saying, "Let us cross over." UJesu uthi asiwelele He ngaphesheya. never said, "Let us cross under." Akashongo ukuthi asiye ngaphansi. You need to believe his words. Fanele ukholwe izwi lakhe. When he says "over," Ungathi ngaphesheya, he means over. Usho ngaphesheya. So you are not going to go under Awumele uhambe uye ngaphansi. because he said, Ngoba uthe "Let us." Oh, yeah. I'm talking alone here. He said, "Let us cross over." Uthe asiwele ngaphesheya. In other words, everything that will rise Noma ngabe yini ezawuvela will rise, but they will be under. Iyophakama kodwa le nto ephakamayo Because you will be over the devil, ngoba wena ungaphezulu over the temptation, ungaphezulu over the attacks, ungaphezulu kwamathemba over the wizards and witchcraft, ungaphezulu kwamathemba over the devil worshippers, ungaphezulu kwamathemba over the attackers. Ungaphezulu kwamathemba. Can somebody shout, "We are crossing over"? Umuntu siya ngaphesheya siya ngaphesheya siya ngaphesheya. Bathi ngesixoxa sibhabha phezulu siya ngaphesheya. Asihambi Xosha basho ngaphansi. Njalo siyabhala. We don't we cross over. Siyawela. When he said those words to them, Uyazi mayesho lawo mazwi kubona "Let us cross over," ethi asiwelele ngaphesheya they all jumped into the boat. Bonke bagijimela ukungena emkhunjini. And nobody took notice Akekho umuntu owanaka that the one who said, "Let us," must sit in the controls. Akekho anaka ukuthi lo the asiwelele ngaphesheya kumele ahlale kwi-driving seat acontrola aqondise. Everybody wants to control. Wonke umuntu ufuna ukuqondisa uthi ethile nje uyaqondisa. Everybody wants to control. Wonke umuntu uyaqondisa. It was Jesus KwakuJesu who said, "Let us cross over." othe asiwele ngaphesheya. And it is Jesus And futhi uyena uJesu who knows that there are storms. Owazi ukuthi kuney'vunguvungu. And the same Jesus, Uyena lowo Jesu he has the power uyena onamandla over those storms. Ngaphezu kwalezo y'vunguvungu. Why don't you put him on the driving seat? Yini ningambeki esihlalweni sokuqondisa? Why don't you put him? Let me tell you, Bazalwane, most people, Ake ngitshele bazala abantu abaningi they are in the church. Basebandleni. They are saved, but they are driving. Bayasindisiwe kodwa bayaqondisa. They are controlling. Babhizi baqondisa. Nobody wants to have faith in the one that says, "Let us cross over." Akekho noyedwa onokholo kulothe asiwele ngaphesheya. If you don't notice him Ma ungazange wamnaka yena as you cross over, ngesikhathi niwela he will come at the back uyovela eqhamuke ngasemuva and sleep. Uzoyiyela ngemuva lakhe. What a tragedy! What a tragedy Yibuka inhlekelele eyenzakalayo for you to have Jesus on your ukuthi boat, wena ube noJesu emkhunjini but he is sleeping. kodwa vela lathi. It is a tragedy to have a sleeping Jesus on your boat. Kuyinhlekelele ukuba noJesu olele emkhunjini wakho. You need him awake. Umdinga evukile. Vuka Jesu. Wake up, Jesus. Ungalali siya Don't ngaphesheya. sleep. Ungalali izinto zizimbi Don't kangaka. sleep because things are bad. Ungalali Jesu. Don't sleep. Don't sleep. Ungalali Jesu. The Bible says IBhayibheli lithi because he was not recognized in the boat, ngenxa yokuthi ubenganakiwe emkhunjini he went into the back wayela ngemuva komkhumbi and he slept. wavele wadonsa umqamelo walala. But let me tell you this. Ake ngitshele lo This is something great that I've seen in the scripture. Nansi into enamandla enkulu engiyibone kule mbhalo. When Jesus slept, Ngesikhathi uJesu elala the storm arose. Ayo isivukuvuku savuka. When Jesus was still awake, Ngesikhathi uJesu esavukile the storm was sleeping. Isivukuvuku sasilele. But when Jesus slept, Kodwa uma uJesu elala the storm arose. Isivukuvuku savuka. Two things. Izinto ey'mbili. Two things I have to push into your spirit. Lezo funa ngiyifake emoyeni wakho. Two things. Two things. Zimbili. When Jesus is awake, Ngenkathi uJesu evukile no storm will arise. Akukho storm akukho sivukuvuku. Keep him awake. Ngezama ukuba umgcine. Keep him awake in your office. Mgcine ofisini lakho uJesu evukile. Keep him awake in your prayer time. Mgcine emthandazweni wakho uJesu evukile. Don't let Jesus sleep. Ungavumeli uJesu alale ofisini lakho aya. Keep him awake. Abazalwane mgcine evukile. Vuka Jesu. Wake up, Jesus. Wake up, Jesus. Ngizwa ngathi khona othandazayo phakathi enhlizweni yakhe. I hear someone is praying. Uthi vuka Jesu. Say, Jesus, wake up. Vuka Jesu. Jesus, wake up. Awake, oh Jesus, awake. Vuka, we Jesu, vuka. I need you awake. Ngiyadinga, vuka. Shandelebo zikapayata. Yila masaya I need you awake Ngiyadinga, Jesu, vuka. on my education. I need you awake. I need you awake Ngidinga wena uvuke. on my business. Ebhizinisini lakho. I need you awake Ngiyadinga, Jesu, uvukile. on my spiritual gift. I need you awake Ngiyadinga, Jesu, uvukile. on my family. Emndenini wami. I need you awake. Ngiyadinga, Jesu, uvukile. Jesu, vuka. Vuka empilweni yami. Ushana manje. Ikamashata. Jesus. Vuka Jesu. Awake, Jesus, awake. Vuka Jesu. Awake, Jesus, awake. And the Bible says Lithi iBhayibheli, when Jesus slept, ngenkathi uJesu elala, then the storms arose. Imimoya yavuka. Listen very carefully. Laleleni kahle The bazalwane. Bible never said the storm came alive. IBhayibheli lishongo ukuthi imimoya yaphila noma yavuka. It says it arose. Ithi yavuka, yaphakama. What was keeping them sleeping Yini eyilalisa imimoya? Is that Jesus was Indaba uJesu awake. Wayevukile. Let me tell you this. Ake ngikutshele ukuthi Maybe you can never recognize this mhlambe ngeke uyiqonde lento because Jesus is still awake. Ngoba uJesu usavukile. But let him sleep. Kodwa ake alale. Ah, uzobona izinto zenzeka. You see Hell things. will break loose Kovuka isihogo. Because Ngoba the storm Imimoya is kept down sibanjwa when Jesus is kept up. Ukuvuka kukaJesu. Let me tell you, if the Bible says that when Jesus was asleep, Uma then lithi iBhayibheli uJesu wayelele the storm arose. Kwase kuvuka umoya. It simply means that the storm was already there. Okusho ukuthi umoya wawuvele ukhona. Wawuvele ukhona. But it was disturbed Kodwa wawuphazamisekile by the Jesus that was awake. uJesu wayevukile. Uyabona wena vusa uJesu. When you wake up Jesus, Ubona izinto ihlangana. you will see things coming together. Inkinga yakho Your problem ukuba noJesu olele. to having a sleeping Jesus. Hey, what a tragedy to have Jesus Kwaze kwayinhlekelele ukuba noJesu on your boat. Esikebheni But he is sakho sleeping. kodwa ulele. Oh Jesus. As we are getting into the end of this year, Uyabona siyawuqeda unyaka manje. I will tell you, Ngizokutshela ukuthi wake Jesus up. vusa uJesu, vusa uJesu, Wake Jesus up. vusa uJesu, vusa uJesu. And the Bible tells us Liyasitshela iBhayibheli when he was asleep, ngenkathi elele. Jesus. It cannot be both awake. Akukwazi ukuvuka konke kokubili. Ey, When Jesus is awake, uma uJesu evukile, the storms are sleeping. Moya kumele ulale. When Jesus sleeps, Uma ulala uJesu, uma elala uJesu, the storms awake. Moya. But when Jesus awoke, Kodwa ngenkathi evuka uJesu, the storm sleeps. Imimoya yalala. I don't care what is happening in your life, but we are going to force every storm Angazi kwenzakalani empilweni kodwa to sleep in your spiritual sizokhomanda journey. ivunguvungu uba silale. There is no devil, Akekho there is no uSathane. death, Akukho there is nokufa. no power Awekho namandla that can stop you as you're crossing over. azokumisa njengamanje njengoba siwelela The ngaphesheya. Bible says, Ithi iBhayibheli Jesus said, uJesu wathi all power wonke amandla and all authority nalo lonke igunya has been given unto me. linikeziwe mina. Therefore, go. Ngakho-ke hamba. I wish I can rearrange that. Akwathi ake ngithi ukuyiphendula All lento. power, Wonke amandla, all authority lonke igunya has been given unto me. linikeziwe mina. Therefore, cross over, Ngakho-ke hambe welela ngaphesheya. Cross over, Welela ngaphesheya. Cross Oh over. Jesus, welela ngaphesheya. Oh Jesus, Cross over. Welela ngaphesheya. The devil is a liar. Sathane unamanga. You know all those demons from your village Yabona wonke lamadimoni asekhaya emuva can never interfere akakwakwazi ukuvimba with your divine journey necebo likaNkulunkulu because ngawe. Jesus Ngoba uJesu has been given the power. Unikeziwe amandla. Has been given the power. Unikeziwe amandla. And the Bible says when Jesus was asleep, Lithi iBhayibheli ngenkathi uJesu elele they arose him. Bamvuka. Jesus, Bathi Jesu, why are you sleeping ulaleleni Jesu? While we are going through what we are going through? Sidlula esimeni esidlula kuso. But Jesus said, Kodwa uJesu wathi when he arose, ngenkathi esiqeda ukuvuka, he said, "Why are you so fearful? Wathi why nesaba kangaka? Why are you so fearful? Yini nesabe kangaka? Why are you so fearful? Yini nisabe kangaka? And where is your faith?" Kuphi ukukholwa kwenu? I have seen this. Ngibonile lento. If there is fear, Uma kunokwesaba, there is no faith. Ukukholwa kukho. In fact, fear Kahle kahle ukwesaba is the absence of faith. Ukungabibikho kokholo. Can I put it the other Ake way ngibeke around? ngalenye indlela. Faith Ukukholwa is the absence of fear. Ukungabibikho kokwesaba. If you have a little fear on you, Uma unokwesaba okuncane, you must know that faith is no more there. Kumele wazi ukukholwa akusekho lapho. It's no more there. Akusekho lapho. Faith, Ukukholwa, faith ukukholwa is an assurance. Ukwazi, Is an assurance ukwazi of things that I'm hoping for. Izinto It esithembele kuzo. doesn't matter what I see. Akunendaba ukuthi sibonani. You need to walk and say, "I walk by faith Kumele uthi and ngihamba not ngokukholwa, by sight." hayi ngokubona. Don't allow fear Ungavumeli ukwesaba to engulf your heart, kubamba inhliziyo yakho, but allow faith kodwa vumela ukukholwa to push you to the next ukuthi kukuwelise kwenye level. Mhlambe, let me show you another verse. Ake ngikhombise elinye ivesi. In John, I mean in Romans chapter number 10, Ku-Romans 10, verse number 11, no, verse number 12. Verse 11 and 12. It then says, Ithi "They that have faith labo abanokukholwa shall never be put to shame." ngeke badaniswa bajabhiswa. Ah, ngihamba ngedwa, ngihamba ngedwa. Yabo lento ngiyizwa ngedwa. Although Bonke labo they that have faith abanokukholwa will never be put to shame. Ngeke bajabhiswe. There is no shame coming your way Akukho ukujabhiswa if okungeza you kuwe walk by faith. Uma uhamba ngokukholwa. There are three kinds of faith. Kuthatha uhlobo lokukholwa. I'm sorry, I'm not going to open all of them. Ningixolele ngeke ngisawavula bobathathu. There is what we call a no faith. Kunokukholwa esithi akukho ukukholwa. Ukukholwa okungekho. Ukukholwa okungekho. There are people Kunabantu with faith abanokukholwa that is called no faith. Okubizwa ngokukholwa okungekho. They are walking with Jesus, yeah, Bahamba noJesu, but they are say when Jesus woke up, kodwa ngenkathi uJesu evuka, he said, "Where is your faith?" Uthi kuphi In other words, when Jesus wake, ngamanye amazwi uJesu mayevuka, he looks for faith. Ucinga ukukholwa. No, akabheki ukuthi wechawe uhlabelele kangakanani. It doesn't look at No. wechawe, how much you have sang. When he wake up, Uma evuka, he does not look for a song. Akacingi iculo. He looks for faith. Ucinga ukukholwa. Where is your faith? Kuphi ukukholwa kwakho? I'm looking for your faith Ngicinga ukukholwa kwakho to counteract the storms that are up against you. Ukuze kuzomelana nemimoya leyivunguvungu. Please work with me here. Sebenza. Bring me faith. Wena nginika ukukholwa. Bring me your faith. Nginika ukukholwa. That I will stop every storm. Lokho kukholwa ngizokusebenzisa ukuvimba ivunguvungu. Can you tell somebody and say, "Where is your faith, by the way?" Awuthinto osetshenziswa ukuthi kuphi ukukholwa kwakho? Where is your faith, by the way? Kuphi ukukholwa kwakho? But in the book of Matthew, Kodwa kuMatthew, Jesus says, uJesu uthi if you have faith uma unokukholwa as little as noma a ngabe mustard kuncane seed, kunjengembewu, you will say to this mountain. Uzothi kule ntaba. No, touch somebody and say, "I don't need great faith." Tshelo sethu uthi angidingi ukukholwa okukhulu. If I have little Uma faith, nginokukholwa, I can speak to every mountain. Noma ngabe kuncane ngingakhuluma nentaba. I can speak to every storm. Ngingakhuluma nemimoya. I can speak to every devil. Ngingakhuluma nanoma imuphi. I can speak to every poverty. Ngingakhuluma nenzala. I can speak to my smallness. Ngingakhuluma nobuncane bami. I can speak to anything. Ngingakhuluma nanoma yini. I need faith. Ngidinga ukukholwa. Even if it's little Noma ngabe kuncane as a mustard seed. Njengembewu yesinaphi. You see, when they talk about the mustard seed, Uma bekhuluma ngenhlamvu yesinaphi, they say you cannot see it with your naked eyes. Bathi awukwazi ukuyibona ngeso lakho. You need a microscope Udinga lokho okubizwa nge-microscope to look at it. Ukuthi. Ukuthi uyibheke. Ungathi uphethe nje impushane encane. It's like you are carrying a small powder, Ungazi ukuthi uphethe ihlathi lonke. Not knowing you are carrying the whole forest. Little faith Yabona ukukholwa okuncane is too much powerful. Kunamandla. It can calm every storms. Kungabamba yonke imimoya ivunguvungu. Your faith. Kukholwa. UJesu ngiyabona ukhona. I can see that Jesus is here. Kusho ukuthi kahle hle. It means Kwakuyikho lokho kwakumenza uJesu alale. That was which that caused Jesus to sleep. Ukungabi na faith. Their lack of faith. Ayi kwaze kwaba ishwa elishwabene ukuba noJesu olele. It's such a tragedy to have a Jesus that is sleeping. Ishwabene ishwa lakho. It's Uma such a uJesu bad luck wakho elele. when your Jesus is sleeping. Vusa uJesu. Awake Jesus. Vusa uJesu. Awake Jesus. I feel like stopping right here, but I feel something pushing. Kuthi angimele kodwa kunento I feel engiphushayo. something pushing. Kunento engiphushayo. If you have a little faith, Uma unokukholwa okuncane. As a mustard seed, Noma ngabe kungangenhlamvu you can yesina. Speak to the mountain. You don't even have to push the mountain. Awudingi nokuyiphusha intaba. You say it. You Kodwa say it. uyasho uyasho. Do you uyasho. know how power you have in your mouth? Uzowazi amandla asolimini lakho. Because in your mouth, Ngoba emlonyeni wakho if you have faith, uma nje unekholwa, you have something that will pull the mountains and push them unento ezophakamisa intaba iyiphushe to the middle of the sea. Iyiphonsele olwandle phakathi nolwandle. Little faith. Kholwa okuncane. But there is a great faith. Kodwa kunokukholwa okukhulu. Sengizovala njalo. As I'm about to close. Unayo leya nto leya. Yeah. Jo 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 jo. Hallelujah. Hallelujah. It's called mandoline. Eh? Ibizwa ngemindolini. Mandoline. But Kodwa uyabona when you uyazi talk about the great faith, uma ukhuluma ngokholo okukhulu the Bible tells us iBhayibheli lithi Jesus was in Caesarea Philippi, uJesu wayeseKaesarea eFilipi. And the Bible says Lithi ke iBhayibheli came a Canaanite woman, kwafika owesifazane waseKenana. And when this woman came, Ngenkathi efika lo wesifazane she said to Jesus, wathi kuJesu "My daughter wathi indodakazi is yami vexed with the demon, ibanjwe amadimoni and she is about to crash." Isingaze icishe ukufa. And the Bible says Lithi ke iBhayibheli Jesus kept quiet. uJesu wathula. Jesus kept quiet. Wathula What uJesu. Do you do Wenze njani when you talk to him uma ukhuluma naye and he keeps quiet? Kodwa bese yathula? I know some of you, many of you, Ngiyazi abaningi you have benu been praying, you have Kade been uthandaza, fasting, kade ufasta. You've been tithing, you have Kade been ukhipha giving, okweshumi, kade you have been unikela. Doing everything. Kade ukwenza konke. But it seems as if Kodwa kungathi Jesus is silent. uJesu uthule. What do you do Wenze njani where the powerful Jesus uma uJesu onamandla is quiet? Ethule? This woman, Lo she wesifazane shouted, "Oh!" wamemeza ngezwi Jesus! Wathi Jesu. Jesus. Wathi Jesu. Don't be quiet Wathi ungathuli Jesu. Because he is quiet. Ungathuli ngoba yena ethule. Because if he is quiet, Ngoba uma yena ethule he listens to you loud and clear. Ulalela wena akulalelisise. Yeah. Hallelujah. Ungamthathi ngokuthi uthule bese ucabanga ukuthi akezwa. Don't judge him by his silence and think he's quiet. Noma He doesn't hear. ethule Even if he's quiet, kodwa uyezwa. But he can hear you. Oh Jesus. Jesus, Jesu, my daughter ndodakazi yami is about to die, seyizofa vexed in a demon. Ibanjwe amadimoni. And Jesus kept quiet. UJesu wathula. But his disciples, Kodwa abafundi bakhe they said, "Jesus, bathi, "Jesu, please send her away." siyacela mxoshe lo wesifazane." Sengikhuluma ngalama elder ahamba eduze kamfundisi. I'm speaking about these elders close to the pastor. Athi uyasicasula lo mama. Athi this woman is problematic. Basho njalo ngoba bazi ukuthi usenhlungwini enjani. They said so because they did not understand her pain. Xosha lo mama. Chase her away. Send her away. Mxoshe lo mama. And the Bible says Lithi iBhayibheli when the disciples ngenkathi abafundi said, "Send her away," bethi mxoshe lo mama, Jesus uJesu started to speak waqala wakhuluma and said, wathi, "How can I take the bread of the children "Ngingathatha kanjani isinkwa sabantwana and give it to the dogs?" ngisinikeze izinja?" What can you do Ungenze njani if you are asking something from Jesus uma ucela into and kuJesu he calls you a dog? bese kubiza ngenja inganga? How do you react? Oh my God. Wenze njani? How do you react Wenze njani when you are called a dog uma ubizwa ngenja with your faith? ngokukholwa kwakho? Ayi Nkosi yami, oh Jesus, yo Jesus, yo, wenze njani mawubizwa ngenja? When Jesus said, "How can," in fact, Jesus never respond to this woman Kahle kahle uJesu akaphendulanga lo wesifazane and never respond to futhi the disciples. akaphendulanga nabafundi, But he responded to himself. kodwa waziphendula yena. "How can I take the bread "Ngingasithatha kanjani isinkwa and give it to dogs?" ngisinikeze izinjana?" He was talking to himself. Wayekhuluma naye uqobo. Because when you think he is quiet, Ngoba uma uyitshela, oh my Jesus, you uyitshela ukuthi don't know uthule, that he is speaking to himself. awazi ilapho esekhuluma kahle kahle naye uqobo. God, oh God. Jesus. Jesu qala ukhulume nawe manje. Jesus, start speaking to yourself Simo now. sami sinzima. My situation is very Simo bad. sami sinzima. My situation is very bad. Qala Jesu. May you begin, Jesus. Speak to yourself. Speak to yourself. Khuluma nawe, Jesu. And this woman, Lo wesifazane she responded waphendula to something that was not directed to her. Waphendula into ebengashiwo kuye. She said, Wathi, "Even the dogs, nezinja they eat what fall." ziyakudla okuwa. Listen to this. Lalela uzwe lokhu. "From their master's table." Okuwa etafuleni lenkosi yabo. In other words, she was saying, Ngamanye amazwi bethi, "I know I'm a dog, "Ngiyazi ngiyinja, but you are my master. kodwa wena uyinkosi yami. I cannot allow Angikwazi all ukuvumela Petro and John Peter and John to call me a dog. to call me ukuthi bangibize They ngenja. don't know me. Abangazi mina. But if you, Jesus, Kodwa uma wena Jesu you ongaziyo want to respond to me as a dog, ufuna ukuphendula mina uthi I ngiyinja, appreciate ngiyakuvuma lokho. that response. Ngiyakuvumela lokho. I'm a dog, but I am your Yebo dog." ngiyinja, kodwa ngiyinja yakho. Inja yakho, Nkosi. Hawu nginjalo, I'm like that, God. If you call me a dog, Uma ungibiza ngenja, I am your yebo dog. ngiyinja, kodwa ngiyinja yakho. Even your dogs, Ngiyinja yakho. they eat what falls Zidla okuvela etafuleni from their master's table. okuvela enkosini yabo, etafuleni lenkosi yabo. In other words, Ngamanye amazwi she's saying, uthi lo mama, if this is what I want is from your table, uma lento engifuna ivele etafuleni lakho, and I am your dog, mina ngiyinja yakho, I qualify awu ngiyavu awu my for what ngiyaqualify comes down from your table kukho konke okuvela etafuleni because lakho you are my master. ngoba wena uyinkosi yami. How can you be a master Ungaba kanjani inkosi if you don't have dogs? uma ungenazo izinja? Haleluya, oh Jesus. Inja yakho, Nkosi. I am your dog, oh my Inja master. yakho, Nkosi. I am your dog, my As master. long as you rise, Uma you nje- raise my child, Uma nje uke wavusa indodakazi yami, I can agree that I'm your dog. ngingavuma uba yinja yakho. And Jesus then said, UJesu wasethi, "Oh, what a great faith." wasethi, ah, ukukholwa okungaka. Let me tell you what was happening here. Ake ngitshele lokho okwenzeka. I'm closing. Ngiyavala manje. Angithi senginicikile. Let me tell you what's happening here. Ake ngitshele okwenzeka la. This woman Lo wesifazane was a Canaanite. wayewumkhanana. And no Canaanite And akekho umkhanana was allowed to come. oyevumelekile ukuza eze kuJesu. But this woman Kodwa lo wesifazane jumped over that obstacle. wadlula leso sihibe. Jumped over that obstacle. Wasidlula waseqa isihibe. Her faith Ukukholwa kwakhe was not easily, ukukholwa kwakungazanyazanyiswa ukukholwa kwakhe. Number two. Okwesibili. Number two. Okwesibili. What was happening here? Okwakwenzeka la. I'm closing. I'm closing. Ngiyavala manje. Kwangempela, Ngiyavala manje. kwangempela, Ngiyavala manje. Ngiyavala manje. kwangempela. Ngiyavala. Number two, what was happening? Okwesibili okwakwenzeka la. You see, when we look at this woman, Uma sibheka lo wesifazane, the woman was not allowed wayengavumelekile owesifazane to come close to a man. ukusondela endodeni. Uyabona babengalali ngisho embhedeni owodwa abantu beshadile. They could sleep even in the same bed, those who were married. Kwakuba indoda ukuthi mhla It was a man that if and only if ithi awuphuthumuze lapho. Then it's indoda gijima mama. They were not even sleeping in the same bed. Babengalali embhedeni owodwa. But this woman, Kodwa lo wesifazane, in spite of being a woman, noma kunjalo ngowesifazane, she jumped over the kodwa obstacle. waweqa umgomo. In other words, Ngamanye amazwi, the great faith ukukholwa is okukhulu not intimidated by akusatshiswa all the obstacles. yo zonke ihibe. Jumps over the obstacles. Zizeqa izihibe. Great faith Ukukholwa okukhulu jumped over everything luyazeqa ihibe that your great great grandfather umkhulu kamkhulu was kamkhulu stopped in. ayevinjwe Your yizo. grandfather Umkhulu wakho was stopped in. owayevinjwe yizo. Your father Ubaba wakho was stopped in. owayevinjwe But if yizo. you have great faith, Mawunokukholwa okukhulu you jumped over uyeqa ujombe everything that has stopped everyone around evimbe you. wonke umuntu ekhaya. Haleluya, haleluya. You jump over. Uyeqa, uyeqa, uyeqa. Haleluya, haleluya, uyeqa. Where is Kuphi your faith? ukukholwa kwakho? Where is your Kuphi ukukholwa kwakho? Oh Jesus, hey Nkosi yami. Where is your faith? Kuphi ukukholwa kwakho? But nevertheless, Kodwa ke Jesus uJesu woke up wavuka and he said to the storm. Wathi kwisivunguvungu. No. He rebuked Wasikhuza the storm isivunguvungu and he said to the water, wasethi emanzini. You don't rebuke everything. Awukwazi nje ukukhuza noma yini. Rebuke the storm Khuza over your child, lemimoya ephezulu kwabantwana bakho, but talk to your child. Kodwa khuluma nomntwana wakho. Ake ngivale. Let me close like this. Let me close like this. Let me close like this. You see, Uyabona, there are things that you need kunezinto oyidingayo that you need to talk to, okumele ukhulume nazo, but there are things that are messing up with your things kodwa kunezinto ezilwa nezinto zakho that you need to rebuke. Okumele uyikhuze ngegama likaJesu. The worst part of it Into enzima is that ukuthi uyabona baba, you see, my father, when things are not happening the way you expected to happen to your wife, uma izinto zingenzeki This is your wife. kunkosikazi wakho ngendlela okumele ngabe zenzeka ngayo, you rebuke the wife. Wena ubesana urebuke umama. My Jesus. Can't you still need this? Kanti usamdinga lo mama. Rebuke the storm. Wena khuza umoya. And say, "Baby, please." Bese ukhuluma nomama. Please, baby, I Uthi need you. baby, uthi wena ngiyakudinga mama. Jesus. Don't rebuke what you need. Musa ukukhuza lokho okudingayo. Rebuke what? Ey, khuza lokho ongakudingi. Rebuke the storm. Khuza umoya. And then the Bible says Bese lithi ke iBhayibheli there was a great calm. kwaba nokuthula. Great calm. Kwaba nokuthula. Ake ngikhulume nomuntu onesivunguvungu sangaphezulu. Let me speak to somebody facing Njengoba ngimla. The storm. Khona engithunyelwe kuye. As I'm standing here, I'm sent to someone here. I came for bishop, but khona umuntu engithunyelwe kuye. Ngize kuBishop, but I'm sent to a particular person here Othi ubamba ngapha, ubamba ngapha. Who's trying this and trying that. Akukho kulunga. Nothing is coming together. The storm is out to get you. Moya uze uzomelana But nawe. let me tell you this. Kodwa let ake ngisho lokho. There will be a calm Kuzoba nokuthula. In your storm. Kulo moya kuleso sivunguvungu. Kuzoba nokuthula. Calm. Kuzoba nokuthula. When it's calm, Yabona mase kunokuthula. Kuba sengathi akaze kube nestorm. Kuba ngasuthi there've never been a storm. That is what you are going to experience Yilento ozoyibona ke yenzeka kuwe namhlanje. from this coming Monday Sukela kulo Monday esiya kuyo. Until the end of this week. Kuze kuphele leli viki. Great calm. Kuzoba nokuthula. Oh Jesus, hallelujah. Oh, Hallelujah. maybe you don't understand. Mhlawumbe awuqondi There lento are engisho. People when they come into the place, Kunabantu babefika they endaweni. Just open the atmosphere. They just open. Bavula amawindi kamoya. Yabona ke namhlanje na. Yabona today Sizovula enye indawo. We are here to open Lapha restoration. Khona la restoration. There will be a great calm. Kuzoba nokuthula. In the name of Jesus. Ngegama likaJesu. There will be a great calm. Kuzoba nokuthula. Oh, the realm is opening. Awuyafuleka umoya The manje. Realm is opening. Uyafuleka umkhathi Devil manje. cannot stop Sathana akakwazi ukuvimba. what is coming to you. Lento ezayo kuwe manje. The devil cannot mistake Usathana akakwazi with ukuvimba. Everything. Kulento Your eyenzeka. Children Abantwana bakho will feel the power of Jesus. bazozwa amandla kaJesu. Your family Umndeni wakho will feel the power of Jesus. uzozwa amandla. There's power. Kunamandla. Power. Kunamandla. Power. Kunamandla. Power. Kunamandla. Power. Kunamandla. Kulabashakathalabayakathalaba. calm. Kunokuthula. There's a great calm. Kunokuthula. There's a great calm. Kulabashikathalabaya. I don't care what happened to you. Anginendaba kwenzakalani I kuwe. Don't care about the witch or nyanga Anginendaba or whatever that nabathakathi. Has done something Noma ngabe in usathane your wenze life. But anginandaba. I'm here to declare Kodwa ngizokhuluma. A great calm Kuzoba nokuthula. Over your business. Phezu kwebhizinisi lakho. A great calm Ukuthula. Over your spiritual life. Phezu kwempilo yakho kweyikamoya. Great calm Ukuthula. On your health. Empilweni yakho A emzimbeni. Great calm Ukuthula. In your ministry. Ebandleni lakho. A great calm Ukuthula. In everything Kuyo that is yonke called into. By your name. Engeyakho esegameni lakho. There is a great calm. Ukuthula. Rikathalabashikathalabaya. Ukuthula. Makathalabo shakata. Haleluya. Ukuthula. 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 There is a great Kunokuthula. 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 Ukuthula. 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 Ukuthula kubantwana bakho. Ukuthula emshadweni wakho. Ukuthula ebhizinisini lakho. The devil is a liar. Amandla. Aletha ukuthula. Amaketanga obumnyama ayanqamuka manje. Wonke amaketanga omsindo, wonke amaketanga esifo, wonke amaketanga amabhadi, yonke imimoya, amandla, amandla. Kuzoba namandla. The power. Okushintsha izinto. I feel the power. Kade zihlukumeza. The devil is a liar. The devil is a liar. Amandla. There is power. Nanka amandla yehla manje. The power is descending now. Is holding everything that kept your children captive. Izinto ebekade egqilaza wena zibanjwa amandla manje, zibanjwa amandla manje, zibanjwa amandla manje. The power. Amandla. The power. Amandla. The power. Nanka amandla, nanka amandla. Power of the Holy Ghost. Nanka amandla, nanka amandla. The power in the name of Nanka amandla. Jesus. Nanka amandla, nanka The amandla. power. Nanka amandla. The fire. Nanka amandla, nanka amandla, nanka amandla. Ula ba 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 ba. uNkulunkulu akabe uNkulunkulu. Siyawa izinto ebeyibamba abantwana bakho. Enough is enough. This is the judgment night. This is the night of the power and the peace of God. Yamkela ukuthula, yamkela ukuthula, yamkela ukuthula, yamkela ukuthula. Ubani ukuthula? Umuntu Kristu Jesu. He is the God of peace. Nangu Jesu. Ngimbone esula inyembezi zabantu la, inyembezi zeminyaka. Awunangu uJesu eletha ukuthula eDurban, nangu uJesu eletha ukuthula eThekwini. Awubesithi size enkonzweni ye-appreciation, kanti besohlangana noJesu ozoletha ukuthula. Awumemeze, thanda ukuthula, memeza, thanda ukuthula. Peace. Peace of God. Uyathulisa konke, uyathulisa konke. Wena okudingayo, udinga ukuvusa uJesu. Number 1, ungavumi ukuthi ube semkhunjini ongena Jesu. Ngamanye amazwi, ungaphila impilo ongena Jesu, ungasindiswanga. Don't live without Jesus. But number 2, Number 2, don't allow Jesus don't allow Jesus in your boat in your boat to sleep. To sleep. Ngavuma uJesu alale. Kunabantu basindisiwe bona, kodwa izenzo zabo zimlalisile uJesu. Bayahlabelela bona, kodwa izenzo zabo zimlalisile uJesu. Babanjwa amaketanga bephakathi emkhunjini, babanjwe uSathane bephakathi emkhunjini. Kodwa namuhla kunamuhla indoda yaseCalvary yavuka. Vuka Jesu, vuka Jesu, vuka Jesu, vuka Jesu. Ukuvuka kwakhe Rise, oh Jesus. ukwehla kwemimoya, ukuvuka kwakhe. Uyabona, when Jesus was sleeping, umoya waba namandla, kodwa ngenkathi uJesu evuka nje, abazange bebe nawo amandla okubamba ulwandle balithulise. Kodwa ukuvuka nje kukaJesu, kunezinto ongeke uze ukhulu, ongeke uze uyi-address with your own wisdom. Let kungavuka nje uJesu, yonke into obukade ulwa nayo inamandla kuwe, uzoba namandla phezu kwayo. Fighting with Ngoba indoda yaseCalvary seyivukile. Power than you. Vuka Jesu, vuka Jesu. Rise, oh Jesus. I am going back to my position. Ngifuna ukuba ne-relationship e-right noJesu, ngoba when my relationship i-right noJesu, uyavuka bese imimoya yonke iyathoba. Vusa uJesu. Let me ask you this question. Ngeke ngikubuze lo mbuzo. If this boat Uma lo mkhumbi with Jesus onoJesu had so much trouble, Jo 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 waba ney'nkinga ey'ngaka. Kangakanani? Because the Bible says Ngoba lithi iBhayibheli there were other boats yayikhona eminye that they did not have Jesus. Eyayingenaye uJesu. If this with Jesus Uma lo onoJesu had to go through troubles, wadlula ey'nkingeni ey'ngaka, what happened to those other boats kwenzakalani kule minye imikhumbi where Jesus was not there? La uJesu wayengekho khona? Maye, maye Nkosi, maye. Let's close like this. Sivale kanje. Here, Khona la. I know it's a conference, Ngiyazi conference inkomfa, but there are people kodwa kunabantu who are trying to drive the boats without Jesus. Abazama ukuqhuba imikhumbi uJesu engekho. But there is a second group. Kodwa kunohlobo lwesibili labantu. Those that have Jesus, but Abanaye. He is sleeping. Banaye yena uJesu kodwa ulele, ulele, ulele. I want you to just walk. If you are in these groups, Ngifuna nje mawukulama group amabili nje, just walk to the front. Gijima nje uze la ngaphambili mawukulama group It's nje your amabili. time tonight. I-appointment yakho, isikhathi sakhe esikhethiweyo. It's your time. Isikhathi sakho. Ubukhosina wamandla. Nkosi yami, gijima, gijima, gijima uze ngaphambili. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Gijima, ungasali, ungabuki nomuntu oseduze kwakho, uyamdinga. Akavuke, umelele, akangene uma engekho emkhunjini wakho. Udumo lonke kuwo lwakho, ubukhosi bonke nawa mandla onke naludumo lonke lungo lwakho. Come on, lift your hands. Phakamisa isandla sakho, phakamisa isandla sakho. Thank you, Jesus. Siphakamise izandla zethu. Ngiyancenga namhlanje wena osindisiwe kodwa You who are saved, iposition yakho ayikho right, and your position, budlelwano is not bakho right. noJesu abukho right. Your relationship with Jesus is not right. Siphakamise izandla zakho. Lift Na your hand. nawe ongazange usindiswe, Mhlampe- Even you mhlampe that has never- wasindiswa wawa, Maybe you got saved and you backslided. Buyela kuJesu njengamanje. You come back to Jesus. Jesus is here for us. Your life will never be the same Impilo yakho again. ngeke iphinde ifane. Siphakamise izandla zethu. Lift your hands. Uma sivuma izono zethu, If we confess our sishiye, sins, yena uthembekile, He is able and just uzosixolela namhlanje na. To forgive us. Kodwa mvumela kushintshe, lahla yonke lento ebixabanisa naye, ebilalisa uJesu emkhunjini, ilahle namhlanje. Throw away all those things that were causing If this it's havoc in your life. Uma it means to lose some friends tonight, let it be so, as long as your relationship with Jesus will be okay. Uma kufanele ulahlekelwe ngabangane, abamane balahleke. Siphakamise izandla As zethu. long as ubudlelwano bakho noJesu bu right. Sisho lo mthanda sithi, Baba, egameni likaJesu. Say, "Father, in the name of Jesus." Baba, ngiyabonga namhlanje. Father, I thank you today. Ngilizwe ilizwi lakho. I've heard your word. Baba, But Father, ngiyakholwa ngenhliziyo yami I believe with my heart wamvusa uJesu kwabafile. You rose Jesus from the Baba, ngiyavuma umlomo wami I confess with my mouth ukuthi uJesu uyinkosi. That Jesus is Lord. Baba, Father, ngixolele. Forgive me. Baba, Father, njengoJesu njengoJesu owavuka emkhunjini, who rose makavuka uJesu enhliziyweni yami. That Jesus rose Baba, from my heart. ngiyibuyisela kuwe. I come back to you, Jesus. Bhala igama lami Write my name encwadini yokuphila. In the Lamb's Book of Konke obekungahlula All that were kuzohlulwa ubukhona bakho namhlanje. It will be defeated by your Baba, presence. ngenzela umusa. Ngenzela umusa. Ngiphilele wena. Grace to live for you, Ngiphile ngikuwe to live in you imihla yonke all the days of my yokuphila life. kwami. In Jesus. Ngiyabonga baba namhlanje Ngiyabonga Thank you, Baba Jesus. ukuthi uvusiwe uJesu kimi. That Jesus is awake Makabunjwe in my uKristu kimi life. ngegama In likaJesu Jesus' name. waseNazaretha. Hallelujah. Baba ngiyabonga. Baba, Father, Sengisindisiwe. I'm saved. Ngigcine Give me ngithembeke kuwe ngithembeke kuwe kuze kufike ilanga until the day lokubuya kukaJesu. when you come back for me. Thandaza ubonge siyathandaza. Baba wethu ongcwele Open your mouth siyathandaza. and pray. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Sibonga baba ukubuyiselwa kuwe. Sibonga baba ukuvuswa kukaJesu enhlizweni zethu. Sibonga ukuthi akade bengasakhona ukuthandaza. Namhlanje ubanika amandla. Babuyele endaweni zabo zomthandazo. Baba wethu onamandla siyabonga. Lithi izwi lakho uma ubani ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha okudala kudlulile wena baba sewukudala okusha. Siyabonga namhlanje ebusuku, sibonga ukuhlangana nawe, sibonga ukuvuka kukaJesu emkhunjini, sibonga isandla sakho esihlala phezu kwempilo zethu. Baba sikunikeza udumo ngegama likaJesu waseNazaretha. Wonke amaketango obumnyama, zonke iziqalekiso, zonke ama-addiction, Baba siyawanqoba, siyaphuma kuwo ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Thandaza ubonge, sikubeka izandla manje. Thandaza na ubonge ukuthi ngiyisidalwa esisha. The glory of the Lord is coming upon me. The anointing of God is coming upon me. The hand of God is coming upon me. In the mighty name of Jesus. Ashaz, Jesus. Yes, Lord. Jesus. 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 Bambe bambeke phansi. Biyeke phansi uzolimala. Mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Ayawa amaketanga siyawa iqalekiso. Ngegama likaJesu ama-addiction eminyaka ayawa. Amabhadi amashwa ayawa siyathula. Ivunguvungu uyavuka uJesu. Jesus power. Power, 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 power. Jesus, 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 Jesus. Hey, the mighty name of Jesus. Jesus, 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 Jesus. Ubukhosi. Jesus, Jesus, Jesus. Go, go, go. Jesus, Jesus, Jesus. Ngegama likaJesu. Jesus, Jesus. Ngegama likaJesu. Power. Power. Power in the name of Jesus. Jesus. Siyathula ivukuvuku. Uyavuka uJesu. Jesus. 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 Jesus power. Jesus. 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 Ngegama likaJesu. Jesus. Ngegama likaJesu. Thank you, Jesus. Amandla. In Jesus' name. Thank you, Lord. Jesus. Lonke. Asime ngenyawo bazalwane, let's stand on our feet. Handa maya. Obaba ngicela belekele bishop nomprofeti esawushintsha. Siphamise izandla zethu siphamisele phezulu. Lift up your hands wherever you are in the wonderful name of Jesus Christ. May the grace of Jesus Christ be upon your life after such a powerful message like this. May you bear fruit. May you obtain a miracle after such a powerful message like this. May your faith grow. May you be elevated. May the grace of Jesus Christ take you from another dimension to another dimension, a higher dimension. May your faith lift you up from where you are. May your eyes be open to see greater things in your life. Siphakamise izandla zethu phezulu. Mvangeli Nkosiyazi, come and do the prayer with us in the name of Jesus Christ. Siphakamise sonke, siphakamise sonke. I know that you used to preach by faith, with faith. I don't know what the Lord is saying before we pray with us. Ubukhosi namagunya onke esandleni sakho, ukulunga konke kukuwe wena njengoba ukhona umhlaba ungakasekelwa. Lithi izwi lakho ubukade ulizwi uNkulunkulu unoNkulunkulu konke kwavela ngawe ngaphandle kwakho akuvela ngalutho. Verse number 4 athi, "In him there was life, and the life was the light of men." Heavenly Father, siyabonga ukuba namhla ushunyayela ukuphila, ukuphila okufika empilweni zabantwana bakho kwaba kukhanya. Sisho njengendoda eyikade igulelwa ngumfana enesithuthwana uthi kuJesu lo baba uma unamandla ngisiza ukukhulula indodana yami. Athi uJesu kokholwayo all things are possible. And the man cried with a loud voice yathi ngiyakholwa kodwa siza ungakholwa kwami. Heavenly Father, we have recognized our faithless and we come to you. NkuluNkulu wethu ongcwele, siyathandaza kuwe Nkosi kubusize ungakholwa kwethu. Konke Nkosi kukhulunywe phakathi kwalendawo kukhulunywa nempilo yethu. uJesu bekadelele uvukile. As we declare, uNkulunkulu wethu onamandla onke, and we refuse ukuhamba kulomkhumbi kanti uJesu ulele. Siyathandaza baba wethu ongcwele, abanye uNkulunkulu phakathi kobusuku bazobona izinto ezenza uJesu alale ngegama lika Jesu waseNazaretha. Kunezimpungushe ezincane kodwa zisiqedile isivini. Siyathandaza, may you reveal them, oh God, in the name of Jesus. Ngegama lika Jesu baba sithandazela ukuvuswa kokholo phezulu kokuphila kwethu egameni lika Jesu. Sizwile baba ukuba Nkosi ngeke kwenzeke lutho singenalo ukholo. Lithi iBhayibheli kumaHebheru, by this kind of faith okhokho bethu bahamba nawe. Lithi izwi lakho baba uAbrahama bayithakasela ithembiso. Lithi izwi lakho zazikude kodwa baphila kuzo bazi-enjoya. Lithi izwi lakho ngalokho awubanga namahloni okubizwa ngoNkulunkulu wabo ngenxa yokukholwa. Awubanga namahloni okuba ube uNkulunkulu kaAbrahama ngenxa yokukholwa. Kulesi sizukulwana baba siyathandaza sivusela abazokholwa ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Kuyavuka ukukholwa inahana bayethe mfusi wokholo lwethu bayethe. Hawu baba siyabonga namhla Nkosi samukelisiwe ukukholwa. Lithi izwi lakho, faith is a title deed. Ngiyanithandazela bandla lenkosi, masiphuma ngalowa mnyango cela ukholwe you have received the letter of ownership. Faith is a title deed. Yamukela nalo ukholo, yamukela the letter of ownership. In the wonderful name of Jesus Christ. Amen. Ashayele uJesu izandla ezinkulu, asimshayele uJesu izandla ezinkulu. Glory to Jesus. May God bless you bazalwane. Ngicela shayele uBishop SP izikhali izandla. Sishaye phezu kwekhanda lethu. Jesus. Ake sishaye phezu kwekhanda lethu. Asishaye phezu kwekhanda lethu. What a powerful sermon. Jesus. We thank God tonight. We thank God tonight. I do believe that you are revived. I do believe that your life will never be the same again after this message. In the mighty name of Jesus Christ. Just lift up your hands and take a blessing, Bazalwane. 9 o'clock we are here. 9 ekuseni we are here, all of us. Inkonzo yesidlo siqala ngayo ngo-past 9, inkonzo yesidlo ngo-past 9. Uma ungakafiki kuze kushaya past 9, kusho ukuthi isidlo uzobe usigejile. Lift up your hands unto God. Usiburuke. Siburuke. Usiburuke mure. Aya. Aya. Si chaba chaba sa Yesu, chaba sa Yesu, chaba sa Yesu. Sesiyolala baba ebusuku namhlanje, sikhuluma amandla eprotection evela kuwena egameni lika Jesu Christ waseNazaretha. May you bless each and everyone who is under the sound of my voice. I speak life and protection upon their lives. Baba wethu namandla onke nezweliwe kule ndawo kusukela kuqala uday 1 we-conference Monday nanamhlanje, malimanifeste phezulu phakathi ey'mpilweni zabo. Let each and everyone abone ama-result yoku-attenda le conference. Angabikho into yokuyisola ngale conference. I decree and I declare as a prophet of this house that, Father, you may do it, O God, for the sake of your name and your gospel. I decree and I declare, God, that there is no one, no devil in hell that can try to take what, God, you have planted in their hearts and in their lives. May you protect the seed. Baba namandla onke oyifake enhliziyweni zabo. Kwenzele ukuba igama lakho lintuswe lidunyiswe njalo. In the mighty name of Jesus Christ. I thank you, God. Let everyone shout, "Makwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakhe." Makwenzeke namhlanje empilweni yami Makwenzeke namhlanje empilweni yami njengokusho kwezwi lakho. Njengokusho kwezwi lakho. Ngiyathandaza baba ukuba right now as sisazodla, may you bless ukudla, busise nezandla ezikwenzile in Jesus' name. Let the church of Jesus Christ shout amen. Shout amen. Amen. Ngicela befundisi ukuthi babadedele bebathathe abefundisi ukuthi baye ngale ofisini and then thina abanye siyahlala, will receive ukudla la hleli khona. Mawuphethe imali yokubonga.